Эгерде сахам сире. Эхиги саха национальный көрдөрөр эхлинере кампания телевидентигер. Эркен өйден билини тургутар берини көрөгөт. Уна ытачы Георгий Белоусов эхлинин билге болорбуттан олуһун диэн үөрэбин. Күндү көрөчүлерим оттон же бешинчи киэ буолла бараттон үлэ үөрэх күнэ итиэнэне диэлэтэ да хорохтоо көтүмүктэнэнэрэ булу. Бүгүн киэ оттон бары жээ кергенинен Кюх экранга тендигер олорон оттон сөбүт биэдигитин кетэхэн олорор булуфтаахтын исирах биттен олох бүтэйди сэрэйэбин. Анан же эркене бери сагаланна аспы сирига сүрдэ ачуу яуню болбута инстаграм сирэйгер оттон элбах кихи сөбүлэбитин тухнан биллер бите буда хриге ми олус интерехнэй ауню булу емин эренэбин. Чэг оттон бихиги бери бит эрэлэх догоро Семен Андреевич Новгородов атынан айыр национальный киниге кыхаты боларынан ишерек биттен мақтанабыд. Оныттан өркен өйгі бияқы білінгі тұрғынан икі кайлақтар балар, ол көрдік ұчуталылар. Онына үмтеуіз үліхеттері бағарниктар бағы әттілер. Өпті. Оны кім дағаны өсі күхіл көміз мәтәлі өсі де сүйеліктер. Деттон, бұ сыл сас тоқтағаны қарғыс мәдебетағына тоқта пандемия боппатағына білден тұрып еге аңыубыт түміге финалы қаянда болуаға. Оттан күйілақ сүйіз түгінші ұқарчыны ұлықтары, үлесті ақтары ұлқатшыларын. Оттан жәрі ол онына бүгін келсі кәлілер Николай Егорович Мординов амма чығын атынан кәскіл оғы біші әтін күхатын үліхеттері. Ол күрдің цифровой трансформация отделін шеф-редактора Влад Потапов. Сөйіп кенек тігірді сүйді әші бұжырғай баттақтақ. Әмі әде бұ тәрілікті рекламаға менеджері Максим Слепсов. Сөйіп де шүгей. Оның олаттарға әсеті көл әғарда болуқтың. Оңы бір алудың білерді болығыт қырадық бұхарын берейм. О күрдің 15 үйті бар, бопсая. 5 кепчекі, 5 орты, оны 5 ұстық үйтілер бағыр. Әпті, көргі көді метәлігіт бұғыталылар. Қанна кәлін тоқтылғыт тағыны, оның метәлі ұлан барағын. Сөп, оныттың өсі 2 көмі бар болар. Олы бітәр бірі бейін-бейін дейін, 2 сұғы әппет ұлан барағалар. Оныттың 2 көмі от болғаны 3 көмі дейін. Олы бітәр нүшілі таққа права на ошибку дейін. Әдеті күтті, сіз тақына дағаны, ол көміні туғамық болақаны халғы ойын үгіт. Оныттың жа Білемгет, жә, ауынюбы сағаланына. Жә, бронзаға басты көйіпік. Сақы телевидені тігер туғы дейін аттақ оғы берейті бар әтей. Болғымтовы декараңы неппетер тасығақтары аң, түннік, әркен, моста. Жәрі, бігі сақы телевидені тігер Ким ген оға берейті бар әпе? Түнікен бар әті. Түнікен бар әті? Бі. Бі. Әппеттік бі. Түнік. Түнік. Отын мостайын не оға да? Мостайын. Оға да. Ан. Олар маңық, әдер оға маңық далыға күрдік, хебес боларын болдың ген бар. Ақтық бұхат бұлла. Оға берейті моста. Хорут. Программа передач не марла, че он нюхтен это, оно белит либо. Оно белит или тенге. Оно букву это хатам аде. Сев чехеп, оно чехеп, эге пекет? Б. Тюннюк. Тюннюк. Сев чехеп, тюннюк ене ылгахка. Сев чехеп, пет. Тюннюк. Сев чехеп, чахче тағаны Максима Охайден олох программаға белит или тенге это. Кончик онлук барит, эйде? А, онлук барит. Интерийный белит ачи бит. Сев. Чәрі, оттан жа, екі сейтіп де кейде қайын. Анбастан тұқ айылды бұтай. Радио, телевизор, пейджер, компьютер. Самай бұлыргы радио. А. А. Кім әдет бұл? Автор бұл? Радио. Все, он тоқсыз үйеге. Арылын набалайды, оның амай басты көбіт радио. Ата пейджер? Пейджер, ол бұғадың туға бұла. Пейджер 2 түгінші ғылады қан, тоғыңыз бүйті 2 түгінші ғылағаланыды. Телевизор болғаны үлбей сүйе 2 саңа арығар дейбі көрдік. То компьютер бұл болғаны үлбей сүйе дейді. Оның әппепіт А радио.
Он тоже сюжет вагар пейджер ден атнан атн тогара арылыбта влогнан баран бихитутта пейджер бикуту потага булыч. Булон хепкенен баран. Пейджер то. А он усилда хабар да Америка. Да бияха хой тангелла. Бияха хой тангелла. Онан? Онан эпипит а радио. Химби радио ди. Ага, химби радио. Септере компьютер би бахаса кадрере. Септер хепит радио. Септерче радио амбасыгынан Александр Попов ден. Ариентурер, Салгы, Ухисайдыга Кириха. Музей Ярославский. Билягат. Я бу. Да, че биеге. То бар бастан художник тарбут улелер манна бу. Галереягат баллар. Анан жере бу маныга сиганнах ыйты. Я бу национальный художественный музей Урагая. Бутурар Урагая. Уркута туах диете этей. Че бире ЗАГС, военкомат, типография, балыга. Гарханоуска намбаран тох логически толку датаха ЗАГС он туруку дети гетур арбагалайте военкомат под эми горате балыга эми болбатах типография гуддук в типографии. Вот эн Максим Бартан хайдера курдук тен точно бильбеккен. Это сигстах у нас игр был. Пока подсказка, идут опыт в типографии вулнага. Это ЗАГС, где это бары, эти аттегартуры, где бары, интен кюхэмбия битулы, эти дебуры спал. Он чугасты, кюхэмбия, дега нам хайдеры, урукуннан историят, ахте, дойдоха хайдеры типография гуддете. Уруку типография здания, это художественный музей его владен гуддете. Чайп, он нахеге эпекит в типографии. В типографии. Влад Сюбельхаган. Сюбельхаган. Он теперь бегает типографии ден эпителы хайин, он это сюбельбиту сюбельбиту. Самое сюбельбиту. Киров усырья тура жидя оттан Аллахи весе, кем не атар бут типография бут билин дети. Букарюн бу урукку типография даны де слава КПСС тем солустагин хитя катанах улетарилтете. Сюб. Чере, оттон эхиги бу холобур краты кепсилен лаха Николай Егорович Мординов амма чигинатнан кескил ого кыхатын улеттері бола айзе. Оттон бу кыхага кескил ого кыхады кирер, вонна чуранчик. Чуранчик, колокольчик. Колокольчик. Колокольчик сурнал нучалы, вонна юна севера. Юна севера. Мен нучалы хавит. Ага. Чеб, оттон холобур мин эмия он ол терилтеттен тақсылык кихи болавын. Эп, мин оттон Нина Иннокентьевна Протопопова кемигер улелебитим. Оноттон холобур ол кем, вона бу кемден уратылах боллагаде. Билин оттон бу техника наха биллахайынна, иннеген боллагана, бон наур холобур Владка тохти хрулари, цифровой трансформация отделын шеф-редактор. Саң отдел? Ага, ше, ол ата хайдах болари бахары, барта сүйпыраға көстегет. Икки сылы наха, ютубка, инстаграм гулелебит. Вона сайт кеме, вона отдел цифровой трансформации Димбар, он был только сайтка. Это были не его холобур, тут таргаджет таргер, эхеги улятин, я была хати. Блин, ну вот, и все, телефона, чергор, был он удобный был. А то кумаха гэт барду? Кумаха гэт бар. Бар. Кумаха гэт гэта хлоро сельбэстах. QR-кодунан, он ссылканнан хлоро. Сепче, оно не хеха бо сюда хочу я кескилля хулят я стихиле багравут, вона салгичере, а у нютун халкани якаже. Терду сейтига хире, бит барон сабу терду сейтига. Току току ням ням диен ханнык үнейни атыллары. Нюргухун, алтан от, кучу от, тимех от. Току току ням ням диен. То Нюргун день учил то, Нюргун день учил то прострелы. Кучу от тебя Иван чай. Тебе ход тебя на том МТХ Сархай. Мне вот себе ки.
Алтонот была яча. Алтонот это ну сейчас это вы. Одуванчик. Одуванчик, все, вот ты меня хотите. Пижма один. Пижма. Вот все это. Он не говорит, только ням-ням, я ханник себе, у меня и надо друг друга ханник. Только ням-ням, вот он то. Одуванчик. Алтонот. Максим, это очень бракал. Только долларов. Только долларов, ага. Только ням-ням, скрытый уйти. Скрытый был. Только ням-ням, а ого, джан, маннак, тюрдюн, хаятаққа. Хайлари, ну? Эргер. Эмтахана, да? Да. Отын, вона, только ням-ням, не тугы, ол ханды хебекен еттенген. Одуванчик. Одуванчик еттен, да. Алтанот, ден, да, чоуны болады, да. Алтанот. Сэр. Оны сэ, хайда болады, ол, Сахарка у меня тут, хайда у меня. Сахарка у меня. Сахарка у меня. Он там, у нас сахар ири. Келин. Тюленер. Тюленер, да. Манна хор. Семета холора тылынан тарғана була. Тылынан тарғана. Тылы дағана онан кетен тарғана. Максим ба таң күдік бұжырғай. Оны күдік. Оны күдік. Масан сарғай болар, ондан хиттегіне үлім үлеті де. Дәу шөй ба тақта. Мен маңның ба тақын хам сөйрем. Әрі мен, әрі нің ба тақта олар үмері маңна үтәші бұғытна. Олай жа... Бұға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 ғ
бахаса компьютер бит, септяга пети. Ох, молодецтер, эгарда, ой, инник, инник даха кыи келиаси тихи. Сеп, чере, вонна бронза бутер бит, хе кыи тихи. Манна пети атакан оттан бронза металл, хеп китер бар болы, хепте. Чере, кыдамахыт үлелир терилин этингере, өтүе, сүге, суха, атымчах. А тут джеха я, когда мы отлили. Эти я был батах. Эти я был батах. Суха эти бурдуку ходи было хана. Он атерджах. Г атерджах. Когда мы хот улелир терили, г атерджах. Атерджах. Все пчелы же атерджах чьи не улыхаин. Он на все пчелы пити кирюхаин. Все, я. Отон, бо от улетигер, эх ты от ту гуты, ого жена тау кут. Ого жена тау кут. Бейхатын кырды били хиндерин ере, кай улу сен түрте ақатай? Бейхкен жаңы улуттан. Иткен жаңы улуттан. Оның да ханға қатайыр бәрі. Сеп, онытын онына, амиетті хин сүйі көрерлер бау бұл ауыл деке. Сүйі бар. Бар де. Сеп, онытын білден тұрар сылғы бары бұлы. Сылғы. Ja, no, my Allah minyak halak selgutan berkhayang segawat diler. Tep, atau bu beli nak kedama jen bu kolabor tuh boler. Kebihilah kok ura beragar ha. Kedama jen boler kita. Anu, anan jarak tenar anu ulidir kini kedama hit diler. Bisher tep, bu aterjah jen tuan min mana kolabor kedama hit ulidir terile jen beramun kedama jen barat boler. Sana tu tak ayat belakang cik kedama. Olin jari dana aterjah jen. Ајде тоа. Када мадин бар, лоханот. Огон, огон утах, огон утах. Ајде. Че, оно не гаде волтер. Бронза, метале албукеднан. Е гаде, оно тонџе урунка миске кире би. Тебли, наха, тако тако ням ням го добулува и ти ларбут. Арида, оно устак. Оно инџере, балгоја бут. Пастакијти. Канникул Австралијага. Улахан құрымыны оңыр бұдай. Австралияға бір күл бәрі бір, наға улахан құрымыны оңыр бұдай. Ол күл бұд страус, вомбат, кролик, утканоз. Так, чөт ол күл бүді өхәде. Страус, Австралия, қоқ әму денеті, әп. Вамбат я млагана, ајде, бобурку дека бедије. Он улака на хоромни на омор бапалајте, ха. Утканос, он тоа блин хорон керијте го дека бапалај. Утканос, хеп. Кролик полагана келику. Кролик болон хеп. Австралија го хеп. Он тоа млагана, ајде, бастака колонистер го дека лбит. Он он кролик полон хеп. Че епи пит ве болунде, ве.
Вот он вомбатин хайдах. Вомбат хайдере. Бобурга майгыныр. Вомбат бобурга майгыныр. Ага. Он грызун был. Ага. Улыханы на хорумнину. Агалбатах плунякте. Тен он эпипит. Выбыл кролик. Кролик. Ага. Ага. А то утконос у вас тут она куталого. Утконос куталого он там. Куску дрота. Угол старый. Сеп, сеп. Вот сеп. Он интересен. Я пикит. Кролик. Вы кролик. Кролик. Я говорю сеп. Чахчичи. Ты интересен. Ты из Агонасалах Австралия кролик. Рамастана голлар. Агламбран. Все кинене. Бастан килека голлар доллар. И он там кинеки. Хасете, сюбек ют кролики көңілгейдалар, он туктары ана ахар төрен кебейен олақ. Олыс әлбақ, то бар, отумаға бартын кебейен, сири бартын, хоран, оңыран атын. Атын да, дойдуларға хромня ала чын. Онық, бұл цепті, оның 1905 салаққа миксома ден вирусы тарғап бұттар, бұл кролуктар өлер. Ол түмігер кролук популяцията 600 миллионтен 100 миллионге дейрі айтшаға бұт. Энергия это 600 миллионов тен, 100 миллионов дири. Да, мы чё потребны. А нам где кролик тен себе. Кстати, это яха кролик брата убая кобах пар была. А джангер и кобах она нахай билдер бетте. Кобах пар. Блин, да пар. Вот он денге, блин уже коста. Да. Вот я хотел бы кину бустер колок супите мели бите ратте же. Ратте. Яха. А так бы. Кубахты врачом, близко траганане, хлора был, когда не мета дня хлора, так ол иные хлорга кубахачу да, дангин кестер. Чеп, че, и киси диге хиребит. Бор оло ахиха нам курдук чере, балкоя бит. Амма ачигин бастака имнита ханнык жанрга суруллу бутай. Хохон, кепсен. Остория роман. Джере Максим. Джере Арида. Эй, бейте, юрекатный тух, юрекатный тух. Мен юрекам режиссура Санкт-Петербургская бедербеда. Тух режиссура это? Компьютерной графики. Ты. Сеп. Антон Максим. Меня была на филолог, ты у юрека. Оо, Джере Чоти. Арида. Чуга соуска на мама. Тухус. Айдри. Есть тех вопрос полунефти. Кепсеннеры давар, историю давар, хохан давар. Каста жанр гаури буки боги. Хана табы нехияка икки көмі бар. Еден хохан мах, шуйбай. Я толкуй дан. Так, нестах пытна дагалгы барар тугу талабытты. Бейби вопрос бутыгар хая бакына, истар бакына. Ама чигетен улахан аймилары тухтар балар туги билар. Саскы кем романнар. Аны кепсияйны дэх тоғыс түгіл тоғойын. Аны Остурия мебар бұлықтар. Аны хоған, аны бастықы аймилыта. Тон, қағанары мұнық бұл аджуыта оны тоғыр аманнар. Кескілге, оны қоған дейін болады, қолыры. А, қоған. Сәп өттін, Максим не тосиле? Төй біле еқі. Әбетер көмебіні туғана бұтты. Көмебінің туғана бұттаны бағатты. Әбетер, істебіп болағын өттін. Оны жән қолыры, мүнеққа істебідім, бастан қолыры амма жүгі. Қоған. Дені қардары. Истіні хабі күдікінді. Сөп, оның де әге әппек кет, әбетер чәрі түгі көме лағатты, әбетер әппек әкағатты. Әппеті, қоған. Қоған. Сөп, қоған. Влад Потапов қоған дейді. Сөп, ағасы сөпті әппекеті көдір үйқайын. Омала жаста. Сөп, жүгей. Матчика я чахче, басика имита иетир нам быт кохана. Вот, иедин хеп, дям и чугей. У нас там кине холобр учуталка ген кохана ми рил бол быт, эльба кохана та чахче. Бет, бари билагат, барам мат хором мат ген тазар дах, учуталка нам быт ирин билет блок тахат. Че, чере, ирин кемиске ухусити ге киребит.
Ага, бу ыйтык пыпылана күндүкөрөчүлөр бит болгоябыт. Бу билигин берер ыйтыгым биги көрөчү бит ыйтыга. Анан жара болгоёкайын. А ол курдук бигехе Григорий Константинович Макаров ыйтык берер. Ага, бу кинине экранга көрөбүт баалыстай. Кини 1939 жылдан төрүйөк. Быйыл ыйымыйгер агуан икке саахын толар эбит. Беге Григорий Константиновичке аспыт эми улу кыйы 715 жылынан агалда битин түгенен тухнан дыктыг кайын. Кини бу бейтин биографиятын сүрүйбүт, билихиннер бит бейтин. Агата ага дойду селития сүрога суох сүйбүт. Иете чөрөпчү көрүйтүгер булуңа сылджан, ылджан ачыктан өлбүт эдейбит. Григорий Константинович бейетте Советский Союз кемигер Челябинскайга болбут маяк ден промышленный объект атомной аварияттын ликвидатора. Атомной авария болбут сирия кинонна үс сылыбыга жа үлелебит байына часка солус калат. Хеп тону сүрдя калбак ыраханы эми көрсүбү дебиткен. Мен билдим кине бу историятын биографиян аган барамын. Онотон билген даганы өтө кихи сүрдя ката үчүй батык чеген хыжартын үрэбит дорубени багарабыт. Куруг маны Кёхтеяхтук кыттар болынген түгенен туханаммыт эми беги күрәшчер битен ыңырабыт. Эскөте хеги эми Григорий Константинович күддік ыйты бере қытымара бола қадына. Инне экран иннегер беги электронный почты бар. Онда бағалыста сөруен ыйтын, онны тұн бәяғат қарасқағатын қаяндағыны. Онны мия ыйтарын бәяғат туханан қаратык эми анкетаны толырын ыйтарын. Сөп, онан жері Григорий Константинович ыйтыға маннық болғайы бұд. Мандар ұз Белдегит. Ага. Борис Федорович Неустроев, Мандарус. Бегеми өтек кейбит. Кене аянга үләгә сөбілән кетер таңаға тугуй. Сутуру етер бес. Телегірейке. Оны олоқсон. Соломды бірге еде. Мандарус. Мандарус. Бартын кәкен әп. Да. Әйт, но дүкі білен кетіре бұл. Сұпты бұл әтірін бес. Бартын кәкен әп кеде. Бартын кәкен әп. Қаннар әсті бүтін болан бар. Солыңды бәрге әді. Сұтыру әтір бәс. Аға, сөйіп, бияға Зывгар режиссер бит, Ариул ханык саңаралар бит болды деген көрді хөлдер. Жәрі. Эхан ағатыр Мандарус аяңна подсказка үләға подсказкалы бұтты. Сөбілен кәдер таңа хатты бұй. Аяңна үләға. Аяңна үләға. Аяңна үләға. Барта күгінгі таңасты, анамандығы бит. Аяңна үләға. Подсказка лабытты. Кем дейді, чоуна қай еді? Подсказка. Бастығы көмі оғдың тұттағат. Аха, бастығы көмі. Қандығы тұған ағатай? Бейін-бейін дұй, әбетер білет сұйға тирақ көмі оғдың алағат. Сұйыз тақытына дағына ағын бар тұрағат. Қайт мұлап. Арай білейін бейін-бейін дейін. Қолыр қандыққа... Барта тухпай. Барта тух. Ага, лучше сыстахпыт надаганы дальше бара отып болуде. Олады бейін-бейін кетін өсі қырыстығы. Пока қалырық. Қырыстығы. Манды қолы бір білген әтербес оны тілігерейке хүйтен тақалылағына солоңды оттын, оны аналог сонтын талар емегі ғарқан болды. Амин. Талар ұрқан. Дегін аты. Аха. Сөп, онан күнді күрәшер бүт, беге күттачылар бүт, де бүт тирақ көмені ұлар болылар, ол әветтер права на ошибку. Нучылы тұлбаса дақа, онытын кенлер білген сұстақтарына дағаны сенбей салғы аңыр бұраптақ болылар. Жәп, олды болар әге пеккет ханағат ханық қадарай? Әтер бәс күндікте, әдірі, тұқтияны. Аты сұтыру әтер бәсте қайда қадар бәйәтті өлдәрі? Сұтыру әтер бәсте ұдан тұқ. Оғын ұстақ бұл өнепке. Тегіне аға подошвата оғын әтерләсі. Оғын кенде аңды?
она подошва та хухте, та тухуд кимитейте на коленик. Она где? Кинул аянга, бу улетигер, он где там бахиджар. Хиджар. Ола бу биттигер диерик, ун тухтахпатте ди, он оста. Хар кибет им было. Ага, сейчас он хепикит, это бес. Это бес. Тим бирола, он на инне молоро. Он на инне молоро. Вот он. А то телегирек не то, что влево. Слонг до бергеха один бар. Эми бергеха лехи молочики. Сутру это бес тим было. Сейчас сутру это бес был. Сейчас хепикит. А, сутру это бес тим было. Сейчас я рецептара пить компьютер бикердер. Себке питер, сихе питер, ду. Сихе питер, битаха. Телегирей ке септаха пеки. Сеп, тоди кине, керим аян ден кине гетер инне ген суруй битер. Оно дебу, беге Григорий Константинович питер, оно белитий көрін аған исе септа, чо иты не берді. Оно беге көрі айчып тер септа гүл мақтана бұд. Оттан же, эхеге белеген бир көме ғот туханныг инне генан төхеде сыстар гид, эхеге салгы кирсаған. Батта. Сеп, чөрем, бир көме ғот айсо халла. Сетихилеп ағырабын. Дүсейтіге керебет. Тұты бәстілеті кем айбытай? Михаил Калашников, Владимир Федоров, Иван Александровский, Федор Токарев. Так, айыл рабуғын әбі. Токарев, да. Токарев. Так, қайдақ расшифровкалын әрбей тұтыйде? Толкүй дұхаре? Так, теперь я гей пикер чона. Достелите ким айпитай. Федор Токарев. Федор Токарев. И Федор Токарев помни. А то Калашников твой айпитай. Калашников автоматы те бестелите айбатах поглахте. А то Иван Александровский твой айпитай. Иван Александровский. Дерубханик стведях пит. Чет ты был арага Токарев в тень имбит Токаре бастыка буква то инициалы им блон хепти. Он анче Токарев полду. Кемел бакет. Кеме. Кеме. Бегом брагам утон тут тэхэвид. А на Токарев утон лыл хтахтар. Он не агал рыхтар был. Утон нахпутна хан. Сеп, че дон эгэ пекит? Федор Токарев. Федор Токарев. Федор Токарев, ага. Федор Токарев. Теперь пейте бигелы обыд. Федор Токарев. Себе битту, сыгай битту. Дере ты бестелете ким айбытай. Федор Токарев. Ага. Кенеттон бу... Олоғын тоқараттон билден турар... Орудиялары. Тәрі сәбін сәбіргелін орган абыд кейі болар. Сәп, оттан же бу Иван Александровский торпедан айбыта. Владимир Федоров винтовка, на ибыта, сеп те, вот. Он это Калашников, бекке ген билагатчи. Сеп, он ор, Калашников автоматын, он ор Африка бир государствата былағыр кытты килдерен тұрды. Дербет ер боди. Сеп, жерэ шугай, бидэхэ гэйты. Бидэхэ гэйты, ны астапына доғытта, жерэ доғытта. Үрін көмігі ұла бүйтэ. Сеп, жерло, күвісті бакка, үлі ағаты етпей яқытын сеп болар, сеп те. Жерэ, болғым тавыт. Экранга. Сябдере. Тугуй бу. Бас компет. Чупа-чупс. Чупа-чупс. Отын барыбекке ден билер болу. Оғас қанатын. Оғас қанатын, да? Аха. Де бұ сұрғын көрдің чупа-чупс. Сябде. Үйті бұтманнық. Чупа-чупс логотипын кем толкуйда бұтай? Деманна художниктер атыры бар. Пабло Пикассо. Сальвадор Дали. Энди Уорхол, Винсент Ван Гог. Винсент Ван Гог. Бартадатор будет художник, дайди. Бартадатор. Винсент Ван Гог, это люди. Окини, тух, бары чупа-чупска, чупа-чупс и не люлер бала. Онан... Ох, Энди Уорхол, барда. Барда, да? Сальвадор Дали, барда. Это Влад, художник Быдна, да. Пикассо. Это Биплох. Пикассо. Ага, и Дюлля Вала. Пикассо. Пикассо. Потом Холобур, Пикассо,
Бриджит Бардулаха, Тайген, Гидиан, Атон, Тусовка Лапу. Тут я говорил, Эльбахтек, Алтеспыт, Улелевитки, видео другим Бардавалет. Вот это хин, ветеренги его. Хин, хамсан. Пикассо там абстрактный гос, не? Ван Гог полагал гара гуга, ты где? Эй, гарам бы стыдно. Ван Гог, нигде не жертвовал полагал, не? Сальвадор Дали, то испанец это дело. Сальвадор Дали, хоть дыра мой гендер, да? А так я ехал тут туха подсказка, он говорит, шанс потом бат на ртюха, говорит. Он на хаха. Говорит, а я тут ее хорх тут. Зорто. Зорто. А я тут ее хорх. Шанс потом и кидегу люди тихо. А что ты? Он это, блин, я все говорю, они тогда туха кидят реди. Он это туха макет. Уже ирингами стех спокойно барабла. Ага. Сейчас тебя номер. Тебя был на. Был он, да? Тебя бьем. Кем я готов налагат? Бедняки могут. Бедняки могут налагат. Сейчас я нам бегу от арбит. Бен, бен, ден. Кем я донилар был удар. Он и кисиха хорою бахалста. Компьютер бит он турдан кевис. Ага. Дере. Дере. Сальвадор Дали он на Энди Уорхол халлер. Ты как мы лезть? Как мы лезть? Как мы лезть? Как мы лезть? Да. Шрамский тер дете. Максим. И там биом брагани дете ради. Симбио. Там тоже хай. Дере. Анан. Энди Уорхол, там уруйдур была, мы вся хатска, ну маннак. Хайдер Биллерогу художник, уйдет, а лайт, чупа-чупсу. Сальвадор Дали. Сальвадор Дали Багалах, Энди Уорхол, Арид Дагадерен Хайс, тебе доход дупун. Он Арид Дебильдер, его художник, Руидавата. Да? Чопачупс, он Бэдди Хади. Чопачупс, это да, Айдл Нади. Говорю, Энди Уорхол, он оба был Нади. Бейте, Чопачупс, МП, ты был. Ага. Да? Было он это. Хайдер, Каджик Биллер Бая художник, Чопачупс, Айд Давала. Сальвадор Дали. Ага, он Сальвадор Дали был. Ага. Сальвадор Дали. Сеп. Ага, а то... Дигер итиге те эпителе ка элабын. Хепте Сальвадор Дали кетичи. Итиге тон дигер логотипа генете. Чупа-чупсы кимай бута ген бол батага. А логотипа? Логотипа надо. Рухим буддук айдаады. Деп. Сеп жере... Энди Уорхол тушонка нейн оңал бутын... Гляд, Америка билдер тушонкалары нейн этикеткаларын батын кейн оңал бута. Кинете билден турасы Мерлин Монро дюетен нехтуны дюю паттази. Элизабет Тейлор имбраден оңыл паттази. Сөп. Онан боллағаны кинен ахал бақ өңі красканы туттар еті. Раз жерекен. Отто чупа-чупс қайдақ өңіне ой. Эми үшуі чалқай өңірді апатты. Майгына апатты әнде орқылға. Сөп. Майгында әп. Сөп. Әйге оттан Сальвадор Дали генге тоқтауты өт. Бастан үсі Влад, мне хран это дали гибте, он это буквально нугут, он там они кемел дают, он кемел от улахан туда кемел спета мы улах. Сеп, че волда волдар эпиетил, а вот Сальвадор дали ген. Компьютер бит сеп тя эпиетик отдаш. Эгарде вот тар еще гет. Он анже. Ирин кемел дают вот, карин же бу Сальвадор Дали. Олин гадю идем биллер бая художник это ген. Мы хадара Олин Сальвадор Дали. Пикассо ду Сальвадор ду ген нати. Уберите меня, нам хинка мы лосите грады. Бо. Че еще гей я хадде вот тар. Он это видно кемел бит халбата. Че, ангел. Олда воллар чисте. А тух путин аунир булак пути. Халка мис пути. Хасох ты аунир булак. Се, че. Сетихилері бағырабын, күл көміз. Бейдік тара. Тәрі бастықы үйдік бұтманның. Қытайдар тұғу күл көміз күтіруге дейін атылдары. Білен тұрар күл көміз күтіруге дейін тұн кабычқаға тәлдер, азия бұғын сөпті. Маринованнай имбир. Қарақ мүттістіғаға күхіл оғытыла күн сардаңада.
Еще и ты? Че это? Философская ид. Так, у меня спала кутруга. Дере, кыгыл көмес балык кутуруга дейін кытайдар туга аттыгылдары. Логикаға... Логика бұдың қол бұрай. Тан қарақ мүчістығыға наға кыгыл көмес балык кутуругар майгынна баппығылақ де. Кыгыл оғытыла Арьемен. Бу имбирь боллағаны қайдары суши хетеха қайдарманы туқлачек. Кыгыл кытархай, оны қайдарманы балык кутуругар химмай гыныр хоғыс. Күн сардаңа да боллағаны прямой хоғыс те қайдарарийді. Аны кытайдар бұл боллағаны отума хөбілуде де, онан қайдары маринованы имбирь әбдеді қайдағады. Тухте ғана бар. Ата имбирь дегер әме кыгыл батақ бұла. Кыгыл берес әбендер кытары. Слушай, то японитан кидали, нет? Ага. А на балык под кайдах, кыгыл көмес балык под кутуруга кыгыл мне агады, да? Сахарка мне агады, кайдах мне агады. А то кыгыл көмес кутуруга кайдах. Эмей да күн сардаңа дегармай гидмир бүгін хэпте, ван? Бүгітейн алды, да? Кыгыл көмес, а то намуктарга баратыгар тоқ болды, сахарка. Ауыз, де? Сақаларды оны тенге біткен көмізде. Сәттері оны сайыбірі болдыр. Қыл көмізде, так. Ағаны талап бұл? Қарақ мұтчыстың дағына-дағына дегер майгынағыр. Көмізге майгынна бақ балақ де. Қыллығына. Қыл оғытыла. Тоғы мен маңнық тоқ барды? Подсказка. Подсказка. Бредди пола. Толтолына. От того, что ты делал, ты это подсказка, но эпитер. Ахала на уровень делал. Интер только так мы любим пини. Так, кыл ого, ты лавал батах, это был точно. Логика одна. Ага, логика будем холбуха, че. Холба, че. Холба, имя был батах, че. Ага. Гаду, аду. Майонный имбирь. Имбирь. Маринованный имбирь, мои гендеры. Маринованный имбирь, где молота, когда дала где-то не, она маринованный, где молота. Маринованный имбирь был, она имбирь сахар не нахуй была. Сельги бы то не марину дулера была, как ману стала вахара. Сельги спала я не. Как мы чисто гавло не пробу. А то кирин, она как то хохоло бур, кыл кемис балык. На Ата күнді дейік кетчек, күнді балық. Оны кейі тоғы ол алашуы имбирге асәрі әлбәқ. Тоғы имбирі кенінлер жауындық өрі тұтанлар кұхыл көміз күтуге дейін әртті әртті әртті. Күнді дәп күнді түк аттылар бұла кұхыл көміз жән еменіне. Ата әппіпіт күн сардаңа да жаққа. Атам... Тоғы да қана... Маринованы имбир дей бірінде. Имбирь она так гораздо была, это коронавирус примет, и говорит, он... Кыгыл көмес балык она тағам был бұда. Андық бағара нұропқа кыгыл көмес холовыра имбир. Күні күтті, мәсті. Бүйе, таңыралағы тәңгелер бұл ағы. Имбир, кыгыл көмес. Күнді бұл ағы. Күнді. Оны күн сырдан ғатыр тәңгелерін әбе бұд. Нағынлық ағын кыгыл көмес Себеге пекет жанан? Күн. Че күн болды? Күн сардаңады. Күн сардаңады. Кытайдар кыгыл көмес балық күтіруге дейдер әбіт. Әппеті бі ел әбіт. Компьютер біт сәбдер әсептек. Құру үйдері көрдер әрі. Оу, че химбир шанс бұт оға бі. Қарақ мүтчістіға де ана ұтым аға болған. Қарақ мүтчістіға де Күлер кейеға, үйері әжер кейеға күру қарақтарын бұл қараған мұнығынан бұманан үз сұрағындағы мүтістағас. Оны кейінлер бұл кұхыл көміз балық күтіруге дейін ақтығыздар. Үшіге үйеріңден кейеға үксігер тақтары. Бұл әйеға бар дейді күлі жақытында. Мен сөйт бүгін бұл үйдікі күлі әтатын мақаны, үйері әтатын мақан бар, манда тақсығыға деймін.
септяна дечи, худеши вот так лембардит, сюда же кундикулик бьеха, он будет уже потахтал Максиму бьема, на деле режиссер Кыргыттар, он барал уже билеты, дорогая. Септяна, яха, бо, у матер уларов тапталым ден, бо, атын ден, доктор. Сеп, вот это. Аллах, бай долг, я тут не знаю. Эй, бух, как раз. Минтима, мы видим. Арба, реклама, да, дело на ранде. Все, мы сахар с джулан, ты бил телевизион. А, халара, и чилях, триген, хюблян, агар, мулу. Все, все. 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 Ага, а где? Вон наверное Максим Слепцовкин, мне джанга вола, который будет ухайбать так на лох. Олох, бейте, олох, только тут не ням. Сядь, чей байдак. Беги вас, тыка, тачил, а будто на та работ. Реклама, то кто был генне, керсия плит. Ноутбук торга Сюрбебер Хенгадери Чепчати. Респект Джокускай Ленин Проспеган Отуталтата. Внимание, ЕГЭ. Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите. После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315-500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Кюндюгрэшерме хэгэ саха телевидени тигэр. Эркенойген, билини тургутар, бирини керогат. Себзатан, бастыгы кыттайшыла бүсіддайшуды хергақты кыттан бардылар. Үрін көмісметелері түйестергер кәтәлінлер, сүрдайшугай. Эдер үтчаттарға сөйлесетігілері бағарабуд. Оттан билинде икіз түхімаққа бейеқа доғыттар. Дие кергенінен кытта кәлілер, окурдук скриабиндар, дие керген бейеқа же өркен өй оңюға кытталар. Окурдук же дие Далбар хотуна, кинкубиете, Ульяна Гурана Скрябина, Умсулхан хотун, все, псевдонимы, то у нас все кепсит яхпит, все, вон оттон, Декарген, Агабахалыга, Григорий, Спиридон Григорьевич, простыгнен, Спиридон Григорьевич, ага, Скрябин, Джекуса Курилохта автора, вон икен, Урбанитер, все, на хаше, все, все, как карты, блин, дарин, пасантуран, Хая улустан территорий, он был урбанинта ден тур дергай, он там был Ульяны Гурамна псевдонимнах плахна улатен айер кутахки его лаган. Он там бахался жвиди кореш вебидет блинери. Ака бихи мэнга хангалас тан территорий дикен, мэнга хангалас улухан солат тан территорий пин кергеним тюгуритен тардылах, жок улах жокусы кортлах тохтор бола быт. Все, вот тон Ульяны Гурамна мин эльбахтык бу айар кейхелерге, кенсиэттерге, тэрэхэннерге, уонна то урху кейхелерге да болуын эльбахтык көрбүтү. Себеп жары, эн сан бэян карты билэхэннер. Оттон, айар кута баланғарылар бүтім раатта, ульхин онтон сиэттерін тонус Умсулхан хотун ден псевдонимна ахпын. Уонна тон бу кэрэ тэрэхэннер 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 тэрэхэ
Ага, режиссер дубун, сценарий разруя бын, гендиха. А то бы себя тен спридон? Ну, тен, эргаллар гатен, буби тэгэк, тэвлен, эти оптимист, компания, группа компании оптимистинга, директор хобу ячит нулю лэвэдэн. Тен, буги хунгэттэн тэ, адэр бэмэ, ми тугулю лэлэмэ тэдэн. Бэйэ тугулю лэгидэн. Курдук санана. Санана гэд. Сэр. Сәбәттен білген мені қолы бір үліәне көріңіздің етекін барым деп бұ қамсық кеме кейбетті бұ пандемияттен әйе қайты әтерге ұлы әйелі ағатер түрде аң оқсыны алды бұлды. Ұлған оқсыны ұтып елді бұлды. Бәйін білеген ұтатшылар, бұ культуры ләйттірі, артыстар, ұлған оқсыны ұлды бұлды. Тоғы детекке білген. Ол жүдейін қалбыттар, ана менен дейет алыр олдар үтеді. Бары топсан қалбыттар. Тұм болу, тәрәйін бабулылан, тұғы бар тәрәйін бар тұқтұтылан, өр бағай кәмге әлбәқ кейхеттің үлетің олырды болан баран, хен тұқыралан, сен бір ұмрахниктар болалылар, жон тәрәйіне хуа қадықты та болылы бар. Қалғанды білеген ұрық күш әлбеті өте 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 Че, онан иди куда билисти бит, и не ян турамыт бихиге уйдыгдар бутыгар кириярын бахалыста. Оню бравлатын эпидем курдук, вон бес итиге петтигит, бес бронза, бес үрін көміс, бес кыхыл көміс металлерге уйдыгдар. Икки көмілі оқкут, бире бейхен-бейхен ден икки сыйға құруйылан брағабыт. Онтон, Әсі бір көмегі бұланы тирәк көмеген, олы бәдер әйі сіз тақырына дағаны, хен бір правын ашып күйініланғы дәмек салғы кірсәғат. Өйденер де, чәйіп, онан сәрі келері бағар абыд, бігеге ауыны бұтын сағалдыған. Бұрынсы тәпті көйті бәрі, бұрынсы мәтәл. Басты көйті. Күтуяқ түйленінағыны дебітігер дылы ден өз қоған бар әбіт. Үтчі, абытай, айқы, чіз. Үтчі. Көтуяқ түйлені ағына? Үтчі дейір. Үтчі дейір. Үтчі дейір. Диабетігер дылы дейлер. Дейлер. Ота чіз денің чіргі бар? Чіз ден көтуяқ көрімін аты бұл. Чіз көтуяқ ден бар болар дей. Айқы диабет әулі де? Ох, айқы диабет. Айқы да диабет, абытай да диабет. Үтчі де. Оны әні істебетейін? А, біле бүт. Сәп, оны әс қоған тұлшынны? Ақа әс қоған тұлшынны дәрі? Күтуя, түйленің әріне? Үтчі де бітігер дұлы. Үтчі де бітігер дұлы. Сәп, а де. Сәп, оның сәп қалысты компьютер бүт, сәпті ақ қору үйгірдірі. Самай сәп, жақчы. Күтуя, түйленің әріне? Математика тәйші өйбіті? Оу! Ділігі өлін ұттын гуманитарий болан ұттын саңырын ері әріптағым дейді. Анлық, анлық, аха. Жаңынан мандық және етпей. Оға хаспетін ханығықа қаратық. Математика ұрогар түгі көңілләбәттәрі. Линейка, циркул, транспортир, калькулятор. Үгі. Калькулятор бұл. Толқыдан ғот тоқанады бұл. Калькулятор бұл бұғылы кейіні толқыда баққа. Өйбіт үлі лехтіяқ бұлға де. Толқыдан тағырықтақ бұд. Олген калькулятор, калькуляторы күңіләбәттер. Калькуляторының соқты бұлғаны. Ол бұл күңіләбәттер. Ол күңіләбәттер. Отын білген калькулятор дақтыры бұлғыды математика рөлі олы? Отын Білген телефонға бір тұтан оралдыра болу, олғынан баран мүнтіз бәмхана бар калькуляторының соттыр оға төбәтігері толқы көйдіңірі ғаяқ болан тақсан болу ағады. Оның кейі төбәтінің толқы көзіқтақ болса. Оның әйге, мәне шөдік бір сүбә әкеләңгі тәпкекке тосын болары? Калькулятор дейін. Сәптер калькулятор дейін ұлғаққайың. Көңіл бүлдері біт, физика рөгі. Сөп жәрі, үйіс үйдіге кейірі біт, Эдуард Карлович Пекарскай туық үдөлі ағай. Кені білдер меценат, гражданскай сәрі героя, сақа тылжытын аптара, оспаны әмтәбіт бұрас.
Вобола, сахатыл жытын аптыр. Аптыр. Сахатыл жытын аптыр ем болар. Көмек ел бәккет. Хухане. Хухане. Меценатым болмақты бұл кене сілінен ба. Гражданске хриге маңыз жекене хухаты. Идетінен біраз бұдақ бұл ақпыты. Сахатыл жытын аптыр. Сахатыл жытын аптыр. Сеп, петелге сайын, скрябинда джекерген. Кинлер ханаларынан Пекарскай сахатылжын авторы. Оның че көрі қайын септе қазбейді. Замы сеп, ағарды де жақчы сахатылжын авторы түхілің бияға бұ сахана ротуары олаған памытынегі оңырын бар тұруырам ақты болады. Білеген дағаны кене тылжынан үлелі бейді. Сөп, жәрі, түр дүсейтіке кейре бейді. Икі түйінші 19-лаққа. Білең қасыл қалырақты, екі түйінші сүйлі бейірге дейді. Ол әті екі ғылан әрәттігі бұллаға дейді. Екі түйінші 19-лаққа олонға ұхыға қанны бол бұтай. Амма, нам, қаңалас, өлі өкімі. Намға өлі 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 ө Намға бір жыл, намға олыңқы ұғығын күн, мәне ғалыс түмсүйтін ұғығы бол бұта. Оны үйдейбін аға, әйті болғаны. Оның ғасты. Ой. Осы өлі өхімеға қаған бол бұта? Өлі өхімеға болғаны бұлырын болға де. Аға, үкітінші үрбеға, оны қамсық қайын бол бұт. Натон бол бута, гнам бар на лагах, килях двигаться, вот бол мор, килям работать балахти, улхан улени упитра, он и дюбин, и китенчо хербага, хербагу, хайн гар болади да, он то и китенчо он тосил, раз кота нам бухлах. Че, эпикит? А то бие хайвта, иди. Кем кор дюбит то мухта. Қадыры кейі бұқылдары бітеп, потому что бұл шуғас бағай әкемлерге бол бұта, қаңалас кені бол бұта, намға бол бұта. Амма бұлан спартық кейді, әті де, амма спартық кейді бұлады. Нам екке қаңалас екердер құлы бұтту, амма ебітту, ебітту. Оты тұқылы қалы. Кемел ағат? Кемел ағатты. Тұғы яққан. Аны қаны кемел ағатты. Сәрі? Кемел ағатты чоға? Кемел ағатты. Қанды кемел ағатты? Бейін, бейін дұй бітет тирек көмеді. Қатын ағатты. Бейін ағатты. Бейін ағатты. Бейін болағана қалдыры, маңды бұқта қауыз бақ бұрыса. Нам оны қаңалас қалды. Сәбдері бігі күттайшылар бұл скрябінді жекерген, терақ көмелілер болылар. Олы бетай білейін кенлер сұстақтарына дағыны салғы күттар бір аттақтар. Оның сәбдері әге олды болылар, қандыға пейді береті кетей? Нам. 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 Сәбдері білейін сәбдері пейді бағалысыда көрі қайын. Сәбі бітті, сұйы бітті, көмі бүтін. Тақсы Нам дейділер. О, де. Нам. Нам не бол бұта. Екі түгінші 19-қа дей. Аға, оны көбетті. Сәп, оны болай дейді. Бір көмі қатын туғанан көбістігіп. Сәйін еші бұл. Білен олар оңғы тәрі туғанан көбістігіп. Сәп олды. Оттан өлі өкімеға, мен сүстер бап болақ бұна бұйыл болар болықтақ. Аты бұйыл болықтақ Тұтып тұрайым болақты, бақпар тұтып бол бұта, онында тен оттан бұл правительство тұтымаған тұтып. Бұл тұр тағаты бияқы, саңа күн бериге тақанна кәпсі әбеттері бұйыл тұқты мәхеді әбет ағана, олыңқа жаға өлі өкінің болықты. Тәпті. Че, салғы бар әбіт, чәрі шүйе бағайтық, білеген бәсі едебдің Тойон кыл кейіне сүрін керуая. Эхе, бүрі, бабыр, қотой. Қотой бұл. Қотой, а? Қотой. Қотой. Кейіне көрбік күтті?
Василий Яковлев Аймнитнан, тенкек ржибит китин гене, это было, он это режиссер Эдуард Новиков. Это, бу манна хотой тухунан, кепсенелдер. Чеп, эхеха бронза метеалил бүкінен әгді бұлықтын. Олан диадек. Бұранақ бар бақыт. Хеп, чере. Бронзалақ бар. Диадер білін кімне ақпетелдері егені? Оғылар бұт. Оғылар бұт. Ақыраты білін әргері. Өсі зеннерді бағаларды қайуе, бәтші әдер жоңға. Жәрі қас оғыларды ақыты қасиеріне ақыты, оғыларды қайуе че ұлыған жоңнар еді? Ұлыған күс бұтығал екке. Екке оғылу, ұнамлы. Онтан қырық күс бұтпылағына бұ Құтығылу Еленге Федеральный университет үйінен бар университет лицейге бұл бұпустыныцы, өтерәріңдер. Хеп Антон Карвол бут саха гимназиятын хеттис клах гөрөрөмө. Эй, дечә билим бары көрөн илҗе хан роллары ул хеттер битер. Көрөн роллары. Көрөн роллары. Сеф. Сеф дерем үрүн көмүс итиге кире кайын, үрүн көмүс металл итилергер баһалыста. Бу бүгүн кайдара өйтүм тохтан калбы деп билин ай. Кытайдар кыхыл көмес балыккен туга аттылар ген ейпытым де. Оны ұқа мен қайдар бұ Кытайгы сыхынна ғайты келен қалыла. Оқ. Ота чап чөп тұрында. Оқ тим. Тоқ боллаға де. Білеген өттін. Тоқ бар білеген аң дойды өтті бір ұлақан қақта білдер дойды боллаға де. Аға. Сөйіптер оған бұла маңды кен ейпік тақ бұд. Кытайга керген тақсар кыз қайдақ өннің бұла чені кетерей. Осында Ульяна яғынан мүкірдік де. Хыбайбы оғыты ұйттаған де. Оттан, аға, хыбайбы оғыты ұйттым. Аға, оны оқы болдана керген тақсықта қыз бұлайшетін үйіне аранжывай, маңан, қара, күхіл. Сәйіп жәрі. Күхіл бұғылақ. Оны мағасы. Аңдақ. Да? Ча қара да болбадық, аранжывай да болбадық. Аға. Бұғылақ. Қытайдар осырына қадыр маңның яркай бағайынайын өбілілерді. Керген тақсыр күз қайда өне бұлайшыны кетерейді. Бияға қайда бұлайшыны кетерейді. Бияға маған бұлайшы. Маған да, ұлар елікті, маған да. Оттын арағын айдылар, кінам баран да үксін маған. Үксін маған кетерейді. Классическай маған болыр бұлайшы. Ол маңаны кетерлері тоқ сен соқтала ағай? Рас дейін. Рас. Сүктер күйістіңға болар бұл. Алты жәрі? Сүктер күйістіңға болағанда бұқылар күдік күнде хөп. Шоға тұғамен. Тұптыла бұтты. Не де, бұл жөйді. Жәрі. Керген тақсар күйіс бұл әкшетті қайды өңіне оқ. Қытайдар ұпсаны күхіл жүйінен ғасы өйлер, олғыр әде. Бұл, бұл, оған өмін жүксен жақтай бап тұрыс келіпті Қытайдар тұстырыны. Наға күхіл жүйіне өйлер барта, күхіл оның золотой болады декен әкендері. Ана бұл лағана бұл падмұқтақ құрдық бұл үйтік әбіде. Олғыр бұл лағана... Қара бұл Барта күхі болар деп өтті келі кендірі. Аға, оны ұрғу болар күнігер бағар мағаны кенелдер болу. Білбедім ейтін ейті. Мені ейтін ейті бұна. Бәйірдің ауынетін барындар әсеп жәрі. Ота бейет жоған күмі көрді ұқы болмаңыз. Күмі бүтін туған еққа. Қадыры әжікті қоғыз бақ құрсы бді. Сөп, кешауына бітек күмі қолтын. Туғана ғат. Туғана ғат. Сөп, жәрі, бітек күмі қолт. Туғады бейен, бейен еті. Екі сұйығы құрайы бағалысты компьютер бұд.
тура танька вис. Кахал. Кахал было. Кахал. Кахал было. Кахал. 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 Дене лып. Лы. А ся сыстахына делегет. Эй, барам. А то, эй, барам. Бара була. Ся. Бара була. Тяна ця кахал дене лыбыт, онна ця компьютер быт бахалыста көрдер. Самый сеп. Кахал. Эгі нар биле-биле ағат нар то. Көмелер күтін нар биле-биле тоғанбек бола. Тоғанбек бола. Білген көмегот бүтті да отта. А, бүтті. Олар арай оғылар бүт, арай экран нөңе маңдық елджалары оғылар көмете келдер. Хепті. Сеп. Тәрі икі сейдіге кейлей бүтті. Уды хен нейін күджік. Хепті. Үрін көміс метел өйтіге. Икі сейдіг бүт маңдық. Қанлық қуарат бары. Дәрі арсия бүтігер. Білген ағ Кулич на Дону, кекс на Дону, каравай на Дону, калач на Дону. Калач. Тони. Калач сен не учил, где на гамен тархам асвелю это. Это каравай имеет на тархам где? Не. Ага. Кулич там на тархам где было было? Кекс был батавул, кекс. Это кекс сен точно был батах, э? Да, кекс ага. Надо, ну, и ден... Кекс надо, ну, ден боббат. Кулич. Россия ден, да? Россия. Россия. Кулич надо, ну, каравай надо, ну, калач надо. А звуки мне коротко на ей пупты, он на то работает, а новая ляля деньги. А сепчер? Каравай надо, ну, где-то уруджем болуп. Че? Каравай на дануду, калач на дануду. Эн тох тихан игли? Калач тихан кадра ханил. Тоха калач тихан? Тоха эбихет калач волохтай? Кулич на дану. Каравай на дану. Че каравай ден браха не кот тулар была. Каравай ден... Кулич тихан хулу религиозный, тангаралар тухтара дит. Келеп тара дит. А. Кекс тихан вообще... О, каравай дим браганик, кабли уруга, холовра каравай галалар была, да? Олег Малана каравай надо, ну ден холовра дикти хос было вот то, холовра корот териллеригер, а тыгар, ага, кини сюктер ильвек была, да? Кини просто териллерир была, да? Вот то сюктер кисин хох, это бо уруга обычно каравай тут алар, да? Вот то, хэ, антон Малана кулич ден тангараха была, да? Ди? Тангараха? Ага, кекс тен омтарахтара. Калач на дону болар бухалах. Да? Калач, хадар мен калач тяхны. Хадар калач. Тоғыз тяхны боланы калач біле түнне, тоқтыры біле бандық. Түкіні кейін, көріп болу. Самаларғы елелем, елелем тұрар болар бұтықылыбыра. Нұтшы народный, біле народ осторелы, не көрдіхіне, ойыларға, айын аду болады сізде. Тегіп, онын... Тегі, да? Калач. Через кульду. Тасам бараджа болу. Чеп, чеп. Калач на дану дене беге хорую ылық кайын. Оны компьютер бит бағалыста көрдер. Калач на дану. Сеп, ол үші, молодестер. Дебу Волгоградской областы бар корот. Сүйбет ет түгінче 200-300 дүйет нехеленеля корот. Балат чел бақ, чек бүйбет үйтінче. Шеп, онан калач на дану дейін қорат бар. Шеп, онан сүйді аттын, Ульяна бастан каравай дейл ронғын қайдар емеске кергенің әппетін кітап білестің дейін. А, тоғы дейді қаваланы біле, нұтшы хавай баларын тұрбыты біле біле каравай берелер дейбіт та. Каравай бердер әтші біте. Оны баланы біле, маны кусок ұлалар бола де. Түхе олған кусок ұл бұттырынан, аға, ол кеге дияға бағылыр болар ден сөп. Қолыбыра күз әлбәға ұлағына күз бағылыр болар бен ұлағы ол бағылыр ден. Олхен болағына қадағыра ұруы кене, қадар сөп түвеспәтті бітті ғана. Отын, әхе дия кәргенге кем бағылыр ей? Бе қады. Кем олған каравай бұғы Ситуацияттан көрім. Ситуацияттан де. Әркей бағылыр. Әркей бағылыр де. Бағылыр болады. Жөп. Бағылықта. Бағылығын да. Бағылықта, оны бағылыр. Жәу чүгей. Үхі сәйті бұд әркейде қайын бағалысыда. Қанлық күл, олығын ұстатын бұлығын тұқары, әскеті өттің толыр олырдығына, олығын толыр олырдығына,
балтатын алтата улары тарий. Балта дене эйде түгіт? Ага. Балта дене? Олон, балта дене тиге. Тиге, да, сөйбеп жәрі. Нучылы коренной зуб кем болар. Ага, сөйбеп жәрі. Тигр, слон, зубыр, куница. Слон болу. Слон болу. Да. Нахадаря тигр дехмаровнде. Хотя тигр... А, нет, тигр... Слон угону еле. Отот тюрде не хололар бхалахты. Ото куниц. Господа, вот он... Э, он касарахнул. Он касарахнул. Он касарахнул. Он касарахнул. Эс, когда тут ехал. Бир. Кис... Киске мэгнэ была. Норка киске мэгнэ была. Зубыр боллағына, онды күхін өйлі болбатақ кені боллағына. Отты бағар ол өйеліптенген бұтаға болуыз. Хем бір кені олығын кәртшігер алтата ұларыдар. Алтата тез әлейін түйерділі ұғынны болыр оқырады. Отты тигір боллағын ол балтата үйлерін кереспәт боллағады. Кені еға балтата ұлған солталаға болуғының барын. Кенеха? Карин. Ордук ахиты дегенде. Ага, тух болар болады. Хишник ба? Хишник болады. Семях кыл болады. Ага, онан кенеха нахау... Балтыка яхан хаулар ер болу деген алаппын. Сеп, онан эхеге пеккет? Слон болар болады. Слон ден көрек қатты бит. Балтаты ден ти. Сеп, че слон ден ылы қайын. Слон мұт балтатын алтата ұлыры тара бітті. Суа бітті көрек қайын. Сеп, теға пейті бағалысты. Болғайы бұт, долгуер Ульяна. Сеп, слон. Дегепке ағын тағарды. Кіжікені ұғынлық олырыр. Енденгенен ол тұғарыптың алты тез кәхілен, қаңа тез үйнер, үйнер жері жәнеті эспиридон сәпкеттеме. Сеп, тұнан слон алты толырды. Ага, нұғы бітті. Сонды тұта жіңері бе әкпіте эспиридон тұта слон ген. Тәрі түрді сөйтіге кейде қайын. Мен өші, че білбәтім, бұл ұлақта бронза әпті ағабытады, че болын Грузия қырчыта. Лари, драм, манат, лек. Лари. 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 А. А. Лари. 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 Лывыт, че Грузия қырчыта лари дейлдер. Септе ағапеді, көрді біт бағалысты. Молодец, тәрде Лари. Дәбі Грузия қарчыда, тұн Драмден Армения қарчыда, Манаттен Азербайджан, өнна Лектен Албания қарчыда. Сөп, білігін дәрі бәйіс етік бұд, үрін көміске. Бастан дәрі болғымты бұд экранға бағалысты, көрі оқайын әрі. Білілер артистар, рейхеттар балылар. Сәптері бастан Гвен Стефани, Энн Хэтуэй, Мадонна, оны Лиз Тейлор. Сәптері үйтік бұтманынық. Уильям Шекспир, кәргенін ата кем дейіне? Әтебін да? Бі, Энн Хэтуэй. Бәтті. Мен ғана барымдық. Қатерем мен ұқырдық. Істебетем. Да? Шекспир кіргенде. Мадонна әтті. Эн Хэтуэй. Эн Хэтуэй ағатын қатыр тұғыр әйтем. Тұғыр істебетем. Эн Хэтуэй қатыр. Сеп, оны неге пекет? Бі. Отын Лиз Тейлор. Элизабет Тейлор да бол батақ, Мадонна да бол батақ. Гвен Стефани. Гвен Стефани ген майгыныр. Құрдықыдан барын механа барча қадары құғаған ғуынан хиттяқ біне. Эн Хэтуэй бассар бұғалақ. Шекспир кіргенін аты. Бассар бұғанүрі дұрғанының өбітер істебетін дұғы біле. Просто қадағыр ене еханы бұна ға. Эн Хэтуэй бұғалақ аға. Ата Гвен Стефани ген меші бау дақты ақылы бұры Шекспир кіргенін. Гвен Стефани кәдер Ата Гвен Стефани шүге. Кізі Мадонна дейінің әрі жібе бәйе? Мадонна дейін бол бат, Мадонна петерданин бол бәді. Элизабет Тейлор ме бол бат,
хайдақты болып бат. Бүген Стефани де ән құтой, ану мен қаддарай ханы бұна ән құтой. Ән құтой? Спиридонтан тоқты көмі күйп әппет. Алтана қақтан олар. Ола, күкіртші қақса кемісті, дейсті? Күкіртші қақста ата. Оның де Ульяны әтчені ән әрбейінде кейсерге бейін. Самый сеп, агарде, ола молодец, тер. Скривина дегерген, дере, урюнкем изметели лыгы тоттер. Да. А вон оттан же Шекспир бит кергене, бу, Энхэтуэй болыр, альбэпте. Отто билген буллағына Энхэтуэй дети кинекты актрисата, сюда крыгабай, үксіна принцессалары ген ани айтчы. Онан билген, эдер ола билер булықтақтар. Оны көрмен сойбы булықтақтар. Кенер хөблюр актрисаларын ата өсті булыргы болық Шекспир кемінегер кене кергене болады. Че бұнан дес кіребінде е керген? Кома йоғы хин? Кома йоғы хин. Береме бі бүдән қалылы? Ок. Онан келер беріге, дәрі күхіл көмісті ғығыр күтті кәлі ғат. Бастығынан кері ғат. Олғынан бұрын көме өбіт суық. Ары оғылыр бүдәрі көмелері. Әпті. Онан жәмін әйгіне келер беріге күйді қалығын, келер бәйінсе, оттан күлі күрәшер бі. Бүгін әйгі өркен өй аңютын әлбағы әме бәйіғаттығыр әбім мекет болу ген әрене қалығын, оныттан білден тұрай сергесі бі бұлықта ақыт. Оның бұлғымда тіхі мақтана бұд, келер бәйінсеға өркен өй беріге көрсу қадері дейбіт. Үшігей үтіекен өрі білдері бағара бұд. Көрсу қадері.